Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Kuv yuav ua koj teg dlej nug pub rua koj kuv tug Vaajtswv. Kuv yuav sib zug ua kuas kawg sab kawg ntsws, kawg plaab plawg has kawg lub tswv yim, muab sib pub rua tug Cawmseej. Kuv yuav ua tsis tseg tsis tu, paab pawg ntseeg os kuv tug Vaajtswv. Vim koj xaav kuas pawg ntseeg nwg txawv vaaj meej, cov lug neeg lawm le koj txuj lug, vim kuv yog koj ib tug tub txib. Vaajtswv thov koj sim kuv ua koj dlej nug kuas taag kuv lub neej. Thaum txug sab tub nrho nyob huv lub nplaj teb nug, kuv txhaj tau lug nrug koj nyob. Kuv yuav qha koj txuj hmoov zoo, hmoov kuas thooj plawg huv nplaj teb, qha txug kev cawm dlig rua txhua haiv neeg tau hnov, kuas txawv tig lug nrhav ntuj ceeb tsheej. Cov Vaajtswv sim kuv txhua hnub kawg. Vaajtswv thov koj sim kuv ua koj dlej nug kuas taag kuv lub neej. Thaum txug sab tub nrho nyob huv lub nplaj teb nug, kuv txhaj tau lug nrug koj nyob. Kuv yuav qha koj txuj hmoov zoo, hmoov kuas thooj plawg huv nplaj teb, qha txug kev cawm dlig rua txhua haiv neeg tau hnov, kuas txawv tig lug nrhav ntuj ceeb tsheej. Cov Vaajtswv sim kuv txhua hnub kawg. Vaajtswv thov koj sim kuv ua koj dlej nug kuas taag kuv lub neej. Thaum txug sab tub nrho nyob huv lub nplaj teb nug, kuv txhaj tau lug nrug koj nyob. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab tau tuaj ntsib peb sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Es ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas Vajtswv tseem pub rau kuv muaj lub sij hawm thiab pub rau peb tau xav tuaj ua ke sib cog kawm Vajtswv txoj lus nyob rau hnub no, txhawb peb sawv daws lub dag lub zog ua ke. Yog li ntawd kuv zoo siab txais tos peb sawv daws tus uas pub lub sij hawm tau tuaj nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus los yog tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es txawm los ua ke peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Kuv muaj kev cia siab tias Vajtswv txoj lus yuav qhia rau peb sawv daws thiab yuav txhawb peb sawv daws lub dag lub zog ua ke nyob rau lub sij hawm hnub no. Es ntawm Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj los rau peb sib cog kawm hnub no, ces kuv yuav coj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas uas nyob rau ntawm tshooj 6 qhov ntawd los rau peb sawv daws sib cog kawm. Es yog koj npaj Vajtswv txoj lus los yog koj ho npaj koj lub siab txhij lawm no ces los kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb yuav los sib cog kawm txog zaj no ua ke. Es ua ntej uas peb yuav los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ntawm zaj no ces kuv coj peb sawv daws koom siab es peb los thov Vajtswv, peb mam los kawm Vajtswv txoj lus. Peb Leej Txiv Vajtswv Ntuj, peb tus Tswv Yexus, thov txhawb nqa qhua koj yog peb tus Vajtswv uas loj kawg nkaus tus muaj hwj chim. Ua koj tsaug koj txoj kev hlub pub rau peb sawv daws uas tau los sib cog kawm koj txoj lus ua ke nyob rau hnub no, es koj txoj lus yog qhov tseem ceeb kawg nkaus rau peb sawv daws Vajtswv. Es peb sawv daws yog neeg txoj neeg txhaum xwb, me nyuam tus kheej vam khom koj. Thov muab koj txoj lus no tso rau hauv koj yog tus Vajtswv muaj hwj chim. Thov koj tus Ntsuj Plig pab rau koj tej lus no peb kawm, kom yog qhov tseeb thiab los ntawm koj ua tus qhia koj tus dej siab rau peb, kom yuav pab tau peb ib tsoom ntseeg sawv daws, yog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kev ua neej kom peb txawj lub neej rau koj Vajtswv. Es peb ua koj tsaug, es thov muab peb sawv daws thiab koj txoj lus hnub no peb yuav kawm tso rau hauv koj, hauv Tswv Yexus koj lub npe. Es peb taij thiab thov tej no. Amees. Kuv yuav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Yauhas uas peb yuav los kawm ntawm tshooj 6 nyob rau ntawm nqe 1 mus txog rau nqe 15 qhov ntawd. Seb Vajtswv txoj lus qhov no yuav hais li cas rau peb uas peb yuav los kawm pab rau peb sawv daws. Uas Vajtswv txoj lus ntawm nqe 1 mus txog rau nqe 15 kuv yuav coj peb los nyeem ua ke, uas hais li no hais tias, dhau ntawd Yexus hla hiav txwv Kalilais uas yog hiav txwv Thinpelas mus rau sab tim ub. Muaj neeg coob coob raws nws qab mus vim yog lawv pom tej txuj ci tseem ceeb uas Yexus ua rau cov neeg muaj mob. Yexus nce mus rau pem roob nrog nws cov thwj tim zaum ua ke. Thaum ntawd ze lub sij hawm uas cov Yudais ua kev cai hla dhau. Thaum Yexus tsa muag ntsia pom neeg coob heev tuaj cuag nws, nws txawm hais rau Filis tias, Peb yuav yuav mov qhov twg los rau cov neeg no noj? Yexus hais li ntawd sim Filis, rau qhov Yexus yeej paub tias nws yuav ua dab tsi. Filis teb Yexus tias, 200 danilias twb tsis txaus yuav mov rau cov neeg no noj ib leeg me ntsis. Ximos Petus tus kwv Anndrus uas yog ib tug thwj tim hais rau Yexus tias, Muaj ib tug tub nyob ntawm no muaj tsib lub ncuav qe thiab ob tug ntses, tiam sis qhov nyuag no yuav ua li cas txaus rau cov neeg coob li no noj? Yexus hais tias kom cov neeg zaum. Qhov chaw ntawd muaj nyom ntau, ces cov neeg txawm zaum. Suav cov txiv neej xwb muaj kwv lam 5000 leej. Yexus txawm muab cov ncuav ntawd los mas thaum nws ua Vajtswv tsaug tag, nws muab faib rau cov neeg uas zaum ntawd npaum li uas lawv cheem tsum, thiab muab cov ntses faib ib yam li ntawd. Thaum lawv noj tso lawm, Yexus hais rau cov thwj tim tias cia li khaws tej uas lawv noj tsis tag cia, tsis txhob cia ib nyuag qho poob xuam mus li. Lawv txawm khaws tej uas cov neeg ntawd noj tsis tag ntawm tsib lub ncuav qe ntawd tau 12 tawb puv nkaus. Thaum cov neeg pom tej txuj ci tseem ceeb uas Yexus ua ntawd, lawv txawm hais tias, Tus no yeej yog tus xib fwb cev Vajtswv lus uas yuav los rau hauv ntiaj teb no tiag tiag li. Thaum Yexus paub tias lawv twb yuav tuaj yuam nws coj mus tsa ua vaj ntxwv, nws txawm nce tib leeg mus pem roob lawm. Mas Vajtswv txoj lus uas peb twb tau sib cog nyeem dhau los lawm uas peb paub tias Vajtswv txoj lus qhov no tab tom hais txog yam dab tsi thiab li cas rau peb uas yuav los kawm ua ke nyob rau hnub no. Es Vajtswv txoj lus qhov no kuv rau lub npe hais tias, muab npaum li koj muaj, muab npaum li koj muaj rau Vajtswv. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, ntawm Vajtswv txoj lus qhov no muaj ob yam kuv yuav coj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm zaj no. Mas zaj no peb twb nyeem lawm, peb pom tau tias muaj neeg coob coob tuaj cuag tus Tswv Yexus, thiab peb pom tau tias cov neeg coob coob no tuaj cuag tus Tswv Yexus thiab tus Tswv Yexus kuj khwv kawg nkaus li, tsis tau noj mov li. Peb pom hais tias tus Tswv Yexus nws tib leeg xwb, nws xav kom muaj neeg pab nws. Thaum muaj neeg coob coob li ntawd ces Tswv Yexus yeej khwv khwv tsis tau noj mov li, tshaib plab kawg li thiab. Ces Tswv Yexus thiaj hais rau cov thwj tim kom lawv ho mus rau lwm qhov es ho muaj sij hawm uas tau noj me ntsis mov thiab. Ces lawv txawm tawm mus, tab sis mas txawm li ntawd los cov neeg coob coob twb yeej paub lawm ces twb ua Tswv Yexus ntej mus nyob puag pem tos Tswv Yexus li lawm thiab. Ces thaum lawv mus txog qhov chaw uas tus Tswv Yexus hais ntawd los neeg twb coob coob tuaj puv nkaus li lawm. Ces sawv daws los yeej tsis tau noj mov li thiab, lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Mas peb pom tau tias tus Tswv Yexus khwv kawg li. Yog li ntawd yam ib uas kuv coj peb los kawm ntawm zaj no qhia rau peb hais tias, vim li cas peb thiaj yuav muab yam peb muaj rau Tswv Yexus? Yog li ntawd ntawm zaj no peb twb nyeem lawm kuj qhia rau peb pom hais tias vim muaj neeg coob coob cheem tsum tus Tswv Yexus heev, yog li ntawd lub ntiaj teb no yeej muaj neeg coob leej ntau tus raug ntau yam teeb meem nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis hais raug kev muaj mob muaj nkeeg, neeg raug kev phem kev tsis zoo, raug kev dag ntxias, raug kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj ntau zaus yeej tsis pom qab yuav ua lub neej li cas hlo li lawm. Es tsis hais tib neeg raug kev txom nyem ntawm sab kev ua neej uas yog sab cev nqaij daim tawv no, nyob rau hauv lub ntiaj teb no los yeej muaj coob kawg nkaus uas lawv cheem tsum txoj kev kaj siab, lawv cheem tsum lo lus txhawb siab txhawb zog, cheem tsum kev pab, cheem tsum kev noj kev haus rau tej kev txom nyem, cheem tsum pab kev mob kev nkeeg, tsis hais tej nyiaj txiag, tsis hais cheem tsum Vajtswv lub hwj chim, txoj kev hlub kev pab ntawm Vajtswv los yeej muaj li. Tsis hais tib neeg cheem tsum koj thiab kuv peb, cov ntseeg lossis cov xib fwb thawj coj, lossis cov uas peb ho tig tau cev, peb ho muaj ho pab tau, cheem tsum peb mus hlub mus saib mus xyuas, cheem tsum peb mus txhawb zog mus thov Vajtswv. Lub ntiaj teb no muaj kev cheem tsum ntau yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, uas yog ntawm sab cev nqaij daim tawv thiab tseem ceeb los yog tshwj xeeb ntawm sab kev ntseeg los yog sab ntsuj plig ib yam nkaus li ntawd thiab. Muaj tib neeg yeej cheem tsum sab ntsuj plig vim lawv raug txoj kev txom nyem ntawm sab ntsuj plig. Cov uas tsis paub Vajtswv los lawv yeej xav tau txoj kev cawm dim. Tej zaum ntawm lawv sab cev nqaij daim tawv yuav tsis paub los tab sis ntawm lawv sab ntsuj plig ces yeej seev yees li. Peb mus ib lub rooj txhawb siab muaj ib tug xib fwb tau hais tias ntsuj plig seev seev, uas ntsuj plig yeej hais qw tag zog rau lub cev tias mus cuag Tswv Yexus na, coj kuv mus ntsib Tswv Yexus, coj kuv mus txais yuav Tswv Yexus, kuv tsis xav mus ntuj tawg, kuv xav mus ntuj ceeb tsheej. Ntsuj plig ces yeej seev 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 li lawm, ces cem yus uas yog lub cev nqaij tawv no los yus yeej tsis paub li. Yog li ntawd ntsuj plig seev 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 txog thaum kawg koj tsis los cuag Tswv Yexus, ces koj tuag kiag ces ntsuj plig qw ib tsuag tias, Ob yau, zaum no ces tag lauj. Ces ntsuj plig ces tag kiag kev cia siab. Qhov no yog tus xib fwb nws qhia nws hais li ntawd rau peb. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws yeej muaj tseeb li ntawd thiab, uas peb tsis los cuag Vajtswv ces peb tus ntsuj plig yuav raug txoj kev txom nyem, yuav poob rau ntuj tawg, yuav raug txoj kev quaj ntsuag mus ib txhiab ib txhis. Yog li ntawd peb tib neeg tus ntsuj plig cheem tsum Vajtswv, cheem tsum txoj kev pab kev cawm, es peb tib neeg tus ntsuj plig txom nyem kawg vim tsis tau Vajtswv. Yog li ntawd Tswv Yexus hlub peb heev, tsis hais cev nqaij daim tawv lossis tsis hais peb tus ntsuj plig yog Vajtswv li, Vajtswv hlub heev, Tswv Yexus hlub heev. Vajtswv txoj lus qhov no tau hais tias Tswv Yexus hlub tag nrho cov tib neeg ntawd, Tswv Yexus hlub lawv, es Tswv Yexus hlub lawv kawg li, tsis hais lub neej tiam no los yog lub neej tiam tom ntej uas peb yuav mus. Es Tswv Yexus hlub peb tus uas tsis tau ntseeg Vajtswv, hlub peb tus uas tsis cia siab rau Vajtswv, hlub peb tus uas ua txog ua txhaum, tsis kam los cuag Vajtswv. Tswv Yexus hlub peb sawv daws, rau qhov peb tib neeg nyob hauv ntiaj teb no coob leej ntau tus, tus zoo li cas los muaj. Es txawm hais tias tus Tswv Yexus yuav tshaib plab npaum li cas los nws yeej tseem ua Vajtswv txoj hauj lwm raws li Vajtswv txib nws los, mas nws mob siab kawg li rau tej hauj lwm ntawd uas pab rau tib neeg sawv daws. Tsis hais kho mob ua xub ci tseem ceeb, ua ntau yam ntau tsav pab rau tib neeg sawv daws nyob rau tiam ntawd. Es yog li ntawd peb leej twg yuav pab tus Tswv Yexus? Yog peb saib ntawm Vajtswv txoj lus qhov peb nyeem ntawm no, mas peb pom hais tias lub sij hawm ntawd yuav tsaus ntuj, ces tib neeg yeej tsis muaj sij hawm uas yuav mus nrhiav noj nrhiav haus li lawm, thiab tsis tag li ntawd los tab laj kuj nyob deb ntawm lawv thiab, lawv kuj tuaj deb ntawm tab laj lawm thiab. Saib mas nws yeej nyuaj kawg li. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li hlub lawv thiab tsis xav kom nyuaj rau lawv thiab tsis xav kom lawv raug txoj kev txom nyem. Yog ntawd tus Tswv Yexus thiaj xav cawm lawv kiag tam sim ntawd, xav pab lawv. Mas yam ib no qhia rau peb paub hais tias tej uas peb tau pom dhau los no los yog peb tau hais dhau los no, yog ib teg hauj lwm uas peb yuav tau pab Tswv Yexus thiab Tswv Yexus cheem tsum peb pab. Lo lus qhia rau peb los yog lo lus teb rau peb tias peb yuav pab tau tes hauj lwm no, yog peb yuav tsum muaj lub zeem muag rau tus Tswv Yexus, lossis muaj Tswv Yexus lub zeem muag nyob rau hauv peb, mas peb thiaj li yuav ua tau Vajtswv tej hauj lwm no. Yog tsis li ntawd no ces peb yuav tsis paub uas yuav ua tes hauj lwm los yog peb yuav tsis paub yuav pab Vajtswv tes hauj lwm no. thiab peb yuav tsis muaj lub siab los yog yuav tsis muaj lub nra ntawm tes hauj lwm no rau peb uas yuav pab. Es hnub no ntawm koj tus kheej, koj xav li cas xwb? Koj pom qhov teeb meem no puas tseem ceeb rau koj thiab los nws tsis tseem ceeb rau koj? Yog hais tias koj pom qhov teeb meem no tseem ceeb rau koj, zoo ib yam li tus Tswv Yexus pom thiab, koj puas yuav muaj lub nra nrog tus Tswv Yexus ris thiab? Kom peb nco ntsoov tias Tswv Yexus cheem tsum koj thiab kuv peb pab. Yam no yog yam ib. Yam ob uas qhia rau peb ntxiv uas hais tias vim cov thwj tim tsis kam muab. Yog peb saib ntawm nqe 5 mas tus Tswv Yexus yuav hais li no rau Felis tias, thaum Yexus tsa muag ntsia pom cov neeg coob heev tuaj cuag nws, nws txawm hais rau Felis tias, peb yuav yuav mov qhov twg los rau cov neeg no noj? Ntawm nqe 7 Felis thiaj teb tias, 200 denarias twb tsis txaus yuav mov rau cov neeg no noj ib leeg ib qho me ntsis. Yog li ntawd thaum Felis hais li no rau tus Tswv Yexus tag ces nws rov qab muab nws 200 denarias nyiaj rov qab ntsaws rau hauv hnab tsho lawm. Felis tsis muab rau tus Tswv Yexus los yog tsis muab coj mus yuav mov. Yog li ntawd Andraus uas yog Petus tus kwv, uas nws yog Tswv Yexus ib tug thwj tim thiab, nws thiaj li hais rau tus Tswv Yexus tias, au, muaj ib tug me tub, nws muaj tsib lub ncuav qe thiab ob tug ntses uas nyob ntawm no, tiam sis qhov nyuag me me no xwb es xyov puas txaus sawv daws noj. Mas peb tsoom sawv daws, qhov no qhia rau peb pom tau hais tias cov thwj tim ntawd lawv yeej nrog Tswv Yexus nyob kiag, lawv yeej paub Tswv Yexus qhia Vajtswv rau lawv li cas rau li cas lawm, hais txog kev ua neej, hais txog txoj kev ntseeg ntau yam ntau tsav. Tab sis lawv tseem tsis cia siab los yog lawv tseem tsis muaj kev tso siab los yog kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus thiab los yog rau ntawm Vajtswv. Mas qhov no qhia rau peb pom hais tias tsis hais lwm tus sab nraud los peb cov ntseeg kiag los peb yeej thooj ib yam li ntawd kiag li thiab. Muaj ntau zaus peb twb yog cov ntseeg los peb yeej tseem tsis kam pab li thiab. Es qhov no peb pom tau tias tus Tswv Yexus hais rau Felis, ces Felis kuj thau nyiaj los saib saib tag hais tias tsis txaus ces Felis kuj muab nyiaj cia lawm. Uas kuv hnov ib tug xib fwb tias 200 ntawd mas yog ib tug tib neeg nws siv rau nws kev noj xwb mas kav rau hli. Yog li ntawd Felis qhov kav rau hli rau ib tug neeg, tus me nyuam tub ntawd qhov kav ib pluag rau ib tug neeg los yog ob pluag rau ib tug neeg. Yog li ntawd Felis qhov kuj ntau dua tus me tub ntawd qhov, ua cas Felis ho tsis muab coj mus yuav mov los rau cov neeg ntawd noj? Vajtswv txoj lus qhov ntawm no tau hais no tias tus Tswv Yexus nws yeej paub hais tias nws yuav ua li cas lawm, tab sis nws sim Felis xwb. Yog Felis kam muab qhov nyiaj ntawd coj mus yuav mov los ces Tswv Yexus yeej yuav ua Tswv Yexus tes hauj lwm, ces tej zaub mov ntawd yeej yuav txaus rau cov tib neeg noj. Rau qhov tus me tub ntawd sib lub ncuav thiab ob tug ntses ntawd xwb, Tswv Yexus muab thov Vajtswv faib rau sawv daws xwb, sawv daws twb noj tsis tag lawm. Yog li ntawd Felis tsis kam muab Felis qhov li thiab. Andraus uas yog Petus tus kwv los nws kuj tsis thau nws li los li thiab. Xyov nws muaj los tsis muaj, Vajtswv txoj lus tsis hais, tab sis nws kuj tsis thau nws qhov los thiab. Yog li ntawd tus me tub ntawd kuj tsis paub hais tias xyov yog ua cas nws ho thau nws qhov los, nws tshaib plab pov los yog li cas, Vajtswv txoj lus kuj tsis qhia thiab. Ces yog li ntawd Felis thiab cov thwj tim lawv thiaj los hais rau tus Tswv Yexus tias kom tus Tswv Yexus ntiab cov neeg no mus tsev es mus noj mov tso. Tab sis tus Tswv Yexus hais li cas rau lawv? Tus Tswv Yexus hais tias nej yuav tsum yug lawv, lawv zoo li cov yaj uas tsis muaj leej twg yug lawv. Tab sis cov thwj tim lawv kuj tsis kam rho lawv li los pab tus Tswv Yexus, lawv tsuas hais tas zog tias kom Tswv Yexus hais lawv mus tsev rau qhov tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Yeej yuav tsis txaus rau cov neeg no noj los yog muaj tsis txaus rau cov neeg no noj, yeej tsis pom qab ua li cas li lawm. Lawv xav ib yam li tib neeg ntiaj teb xav xwb, lawv tsis cia siab rau Vajtswv. Mas peb pom tau tias qhov ib no Tswv Yexus xav kom lawv pab, qhov ob yog peb pom tau tias lawv tsis kam muab los yog lawv tsis kam pab. Yog hais tias lawv tsis kam pab, ces Vajtswv tes hauj lwm yeej mus tsis tau li. Tab sis peb pom li cas? Peb pom tau tias tus me tub ntawd nws kam, nws kam muab nws qhov, Vajtswv tes hauj lwm thiaj li mus tau. Yog li ntawd, cas pes los yog cheem tsum peb yuav tsum muab los yog peb yuav tsum pab Vajtswv tes hauj lwm, es Vajtswv tes hauj lwm thiaj li mus tau. Vajtswv tsim peb tib neeg, Vajtswv yeej pub peb muaj kev txawj ntse nyob rau hauv peb, rau qhov Vajtswv tsim peb zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Peb muaj kev xav kev xaiv, peb muaj kev paub kev txawj kev ntse, peb muaj lub laj lim tswv yim lub hlwb lub cev ntaj ntsug uas peb yuav ua tau ntau yam ntau tsav zoo los yog tseem ceeb los yog tshwj xeeb. Es txhua yam uas peb muaj nyob peb tus kheej nws muaj nqis tag nrho uas peb yuav muab rau Vajtswv. Tsis hais peb tej tes tej taw los yeej muaj nqis tag nrho li. Yog peb siv ib tug ntiav tes mas yuav ua tsis tau hauj lwm, tab sis yog peb siv ob tug mas ua tau hauj lwm zoo kawg, siv tag nrho mas haj yam tau zoo. Tsuas yog thaum peb tuag lawm es thiaj li tsis muaj nqis lawm xwb, tab sis thaum peb tseem ua neeg nyob no ces peb yeej muaj nqis kawg nkaus uas yuav ua tau ntau yam. Tab sis peb tib neeg thaum tuag tsis muaj nqis, tab sis yam uas muaj nqis nyob hauv peb yog peb tus ntsuj plig uas Vajtswv pub rau peb. Yog li ntawd Povlauj thiaj tias peb qee leej qee tus peb nyias txawj lawm nyias ib yam. Peb muaj qee leej txawj hais lus txhawb siab txhawb zog, peb muaj qee leej txawj ntse, peb muaj qee leej muaj kev ntseeg, peb muaj qee leej muaj hwj chim los yog tau Vajtswv lub hwj chim nyob nrog peb. Es Vajtswv pub peb muaj nqis kawg nkaus, nyias txawj lawm nyias ib yam. Yog li ntawd tej uas peb muaj peb txawj, peb yuav tau muab rau Vajtswv los yog pub rau Vajtswv. Yog li peb yuav tau tig saib peb, saib peb ho txawj yam twg los yog peb ho muaj yam twg uas peb ho yuav ua tau, pub tau rau Vajtswv. Vajtswv pub rau peb sawv daws muaj lub sij hawm, yog li ntawd lub sij hawm no yog qhov Vajtswv muab rau peb sib npaug zos. Es yog li ntawd yam Vajtswv muab rau peb lawm peb yuav tau muab rau Vajtswv. Es peb tsis txhob ua li Filis hais tias, Ua tsis txaus, ntshe ua tsis laib ces peb muab cia lawm. Peb tsoom sawv daws, Vajtswv nws muaj nws vib thi uas nws yuav ua tes hauj lwm ntawd, es muab rau Vajtswv. Tsis hais yam koj muaj ntawd yog yam dab tsi, Vajtswv yuav ua hauj lwm rau yam koj muab rau Vajtswv ntawd kom tawg paj txi txiv, kom pab tau lwm leej lwm tus, cawm tau lwm leej lwm tus, ib yam li tus me tub no ob tug ntses thiab tsib lub ncuav ntawd. Mas qhov ntawd txaus rau sawv daws noj tsis tag. Vajtswv txoj lus tias txawm seem 12 tawb uas cov thwj tim mus sau cov ncuav ntawd los thiab cov ntses ntawd los. Yog li ntawd tej uas Vajtswv muab rau koj thiab kuv peb uas peb txawj thiab peb muaj ntawd, tej zaum peb yuav muaj tsis sib npaug, nyias yuav muaj, ib tug yuav muaj ntau, ib tug yuav muaj tsawg, ib tug yuav ntse zog, ib tug yuav tsis tshua ntse pes tsawg. Vajtswv muab rau peb sib txawv raws li peb lub tswv yim yam uas peb txawj ntawd. Vajtswv txoj lus tau hais tias tus uas muaj lawm ces Vajtswv yuav muab ntxiv kom yim huab muaj ntau. Tus uas tsis muaj tseem yog nws muaj me ntsis xwb los Vajtswv yuav muab rho ntawm nws mus. Qhov ntawd qhia rau peb paub tias yog koj kam muab rau Vajtswv ces Vajtswv yuav ntxiv rov qab rau koj, koj yuav tau ntau heev. Koj yim ua koj yim tau ntau xwb, rau qhov yam uas koj ua mus ntawd ces zoo li kev ua lag ua luam, nws yuav tau tshaj thawj rov qab los. Koj yim siv mus ua lag ua luam mus koj yim tau ntau rov qab los. Tab sis yog tias koj tsis kam muab los yog koj tsis muab rau Vajtswv tes hauj lwm los yog koj tsis kam pab, txawm yog koj muaj me me xwb los qhov koj muab khaws cia ntawd ces nws yuav tuag mus. Zoo li tej nyiaj txiag uas koj muab coj mus khaws cia ces koj tsis muaj nyiaj siv, koj pheej mus rho los siv rho los siv ces tag lawm xwb. Ces koj yuav tsis tau koob hmoov ntawm yam koj muaj ntawd, thiab yam koj muaj ntawd yuav tsis pab rau koj lub neej kom tawg paj txi txiv tau txais koob hmoov. Zoo li tej nyiaj uas muab coj mus faus cia xwb, tsis muab coj mus ua lag ua luam, nws zoo ib yam li ntawd. Es qhov no qhia rau peb paub hais tias yog peb muab rau Vajtswv lawm, tej uas peb muab ntawd nws yuav mus pab rau ntau leej ntau tus dim txoj kev nyuaj siab, nws yuav mus cawm ntau leej ntau tus. Zoo ib yam li tus me tub ntawm ob tug ntses thiab lub ncuav nws kam muab rau tus Tswv Yexus, ces nws tsib lub ncuav thiab ob tug ntses ntawd pab cawm rau tib neeg coob coob leej ntawd txoj kev nyuaj siab uas tias, o, yuav mus nrhiav qhov twg thiaj tau noj, yuav ua li cas, nyuaj heev, mus pab tau rau cov tib neeg coob coob ntawd txoj kev nyuaj siab, mus pab tau rau lawv kom lawv tsis txhob tshaib tsis txhob nqhis, kom lawv muaj txoj sia muaj lub dag lub zog. Yog li ntawd yog peb pab rau Vajtswv lawm, tej uas peb pab rau Vajtswv ntawd yuav mus pab rau lwm leej lwm tus, cawm lwm leej lwm tus txoj kev txom nyem, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev mob kev nkeeg, kev puas tsuaj puas ntsoog, yuav pab tau rau lwm leej lwm tus ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd cas pes los yog cheem tsum koj kuv peb yuav tau pab Vajtswv tes hauj lwm li qhov koj thiab kuv peb txawj los sis li qhov koj thiab kuv peb muaj. Es ntawm yam ob uas peb tau kawm lub no uas hais tias vim cov thwj tim tsis kam muab, es qhov lus teb rau peb lub no qhia rau peb paub los yog peb pom txog ntawm tus me tub hais tias qhov uas muab tau rau Vajtswv yog peb hnov Vajtswv lub suab. Kev cheem tsum koj pab, li tus me tub uas nws pom txog yus ntiag tug hais tias yus muaj, es tus me tub ntawd hnov tus Tswv Yexus lub suab thiab kam muab. Kuv ntseeg hais tias Anndrus yeej mus hais rau tus me tub tias tus Tswv cheem tsum koj tsib lub ncuav thiab ob tug ntses no. Ces tus me tub hnov los yog paub hais tias yog tus Tswv Yexus hais, ces nws muab rau Anndrus. Tej zaum tus me tub no nws yeej yog ib tug uas loj tsawv uas nws yeej paub tab tsawv lawm thiab, rau qhov nws yeej nrog nws niam nws txiv los yog nws cov neeg tuaj caum tus Tswv Yexus, ces nws yeej muaj kev paub me ntsis lawm thiab. Qhov no yog qhov uas peb xav li ntawd xwb. Vajtswv txoj lus tsis tau hais tias nws loj los nws me zoo li cas, tsis ib tug me tub xwb. Tab sis nws kam muab nws qhov zaub mov rau tus Tswv Yexus, ces nws yeej paub tias tus Tswv Yexus cheem tsum. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, ntawm koj thiab kuv peb tus kheej ne, peb ho puas hnov Tswv Yexus lub suab uas nws hais rau koj tias nws xav tau koj li kev pab, es kom muab rau Tswv Yexus li tus me tub ntawd uas Tswv Yexus hais tias kom muab nws cov zaub mov rau Tswv Yexus thov Vajtswv, ces nws muab nws cov zaub mov rau tus Tswv Yexus. Es thov Vajtswv pab rau peb thiab txhawb peb dag lub zog kom peb hnov tus Tswv Yexus lub suab hais tias tus Tswv Yexus xav tau peb li kev pab, es Vajtswv tes dej num thiaj li mus tau. Es qhov xaus hnub no ces txhawb peb lub dag lub zog los yog qhia rau peb tias yog peb kam pab zoo li tus me tub ntawd, es peb sawv daws ua ua ke, pab ua ke yuav zoo npaum li cas, thiab tej hauj lwm no nws yuav nthuav dav npaum li cas. Es qhov no yog yam uas qhia rau peb. Thiab yog hais tias Filis thiab Anndrus thiab cov neeg coob coob ntawd nrog rau tus me tub kam muab, mas yuav tau ntau npaum li cas thiab yog tias Tswv Yexus ua nws tes hauj lwm. Es yog li ntawd peb sawv daws los ib yam nkaus li ntawd thiab peb tsoom sawv daws thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb thiab thov Vajtswv txhawb peb lub dag lub zog, pab rau peb sawv daws lub siab, txoj kev xav, tes dej num uas peb yuav ua, kom yuav loj hlob thiab tawg paj txi txiv yav tom ntej los ntawm qhov uas peb kam pab kam muab hnub no uas peb tau hnov Vajtswv txoj lus. Tus Tswv Yexus, peb ua koj tsaug vim koj lub npe peb txhaj tau tuaj koom ua ib ke. Kawm koj txuj lus khuv peb lub sab, qhuas peb paub ua koj tej dlej num hoo lawm tom ntej. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, ua Vajtswv hnub kuv tag peb lub sab. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, le Tswv Yexus nws tau tsav fwm tseg. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, fij peb tus kheej. Tus Tswv Yexus, peb yuav nrug koj moo, txom nyem tau zoo los peb yeej yuav tsis tso koj tseg. Vim koj lub txim peb dlim txuj kev tuag, qhav txuj kev ruaj peb rov qab moo cuag tau Vajtswv. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, ua Vajtswv hnub kuv tag peb lub sab. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, le Tswv Yexus nws tau tsav fwm tseg. Fij peb tus kheej, fij peb lub neej, fij peb tus kheej. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.